¿Cómo sellamos la web para los próximos años desde el Ministerio de Unión de Mujeres Misioneras Bautistas de España? Ahora lo vamos a ver. Pues yo lo que sueño y deseo para la web, para el próximo centenario, es que podamos seguir trabajando todos juntos hasta que Él nos llame. Sueño con una web en que todas las personas puedan desarrollar sus dones. Siguiendo a Jesús. Sirviendo a su generación y preparando el relevo generacional. Sueño con una web rendida al señorío de Cristo y fundamentada en la palabra. Sirviendo en humildad y amor. Yo sueño con una UMBE y a su vez una web unida en el Señor, que seamos capaces de dejar todas las diferencias personales y que sintamos que el Espíritu Santo es el que guía en todo momento. Sueño con una web donde la mujer sea protagonista y sigamos creciendo en visión misionera. Todos unidos podremos mirar hacia adelante. Sueño con una web profundamente comprometida con las misiones. Sueño con una web en la que todos pongamos nuestra mirada en Jesús y tengamos un mismo sentir, una misma visión y una misma misión.